Saludos, buenos días, bienvenidos al Despertador. En este miércoles, mitad de semana, ya el calendario nos indica que estamos a 5 de agosto. Buen día, Andrés. Buenos días, 5 de agosto, asunción del poder en pocos días, una situación mundial bastante conflictiva. Tenemos lo del Líbano, que es desgarrador y que tiene un fundamento histórico al que algún momento nos podremos referir. Ayer el presidente electo Luis Abinader anunció la eliminación del FOMPER, de ese fondo patrimonial de las empresas reformadas. Y cuando uno empieza a hurgar dentro de esa institución, se da cuenta de que no solamente los escándalos de corrupción le han acompañado, sino de que también representa una llave abierta para el erario público. El mandatario electo consideró que el manejo discrecional de los recursos del FOMPER han causado innumerables casos de corrupción en el país. Escribió: FOMPER recibe los recursos generados por las empresas capitalizadas y son usados a discreción de su consejo y presidente. Esto ha generado innumerables casos de corrupción. En el nuevo gobierno eliminaremos esa institución y pasaremos los recursos que recibe al sector salud. Ya para que la gente tenga una idea, solo la persona que preside el FOMPER recibe un salario de 521,000 pesos al mes. Pagamos una nómina superior a los 13 millones por unos 159 empleados fijos y 59 militares. Además, están en total violación de la ley que fija el salario tope del presidente de la República, la ley de regulación salarial, que indica, bueno, que nadie puede ganar más en el sistema público que el presidente de la República, y el presidente gana 450,000 pesos. Rosa, el FOMPER era una alcancía de la familia Medina. Y ahí están los datos numéricos. No estamos diciendo nada al margen de lo que no se ha publicado, de lo que está datado. El apoyo, por ejemplo, a la fundación de la hermana del presidente Danilo Medina en San Juan de la Maguana es multimillonario. Y los negocios que hizo Alexis Medina con el FOMPER están también datados, hay documentos en relación con eso. No calificamos la naturaleza de estos negocios, habrá que hacer una investigación. Pero obviamente que el FOMPER funcionaba como una alcancía de la familia Medina. Y además es una medida que el pueblo debía aplaudir, porque a través del FOMPER se han cometido en este país infamias de todo tipo, usando a discreción el dinero proveniente de las empresas públicas, que manejan instituciones privadas en algunos casos, porque los capitales van a parar allí, o que ellos mismos tienen en proceso de comercialización, por ejemplo, si son viviendas, si son casas. El FOMPER ha podido acumular mucho dinero y esa discrecionalidad del uso. Hay una hermana del presidente Medina que es la subdirectora o la directora del FOMPER. Lo que quiere decir que esa discrecionalidad distorsionó por completo la función de una institución que se suponía que albergaba el conjunto de instituciones, de empresas, de valores del Estado que habían quedado después de la crisis bancaria y que habían acumulado un cierto poder y una cierta capacidad de manejo, porque un director que se pueda designar con $500,000 de pesos al mes de salario, es evidente que tiene un gran poder y puede depositar, puede invertir. Ellos invirtieron en muchos aspectos de la campaña política también. FOMPER es como Inespre, es como OISOE, son fuentes de corrupción. Y está muy bien la medida. Ahora hay que investigar. Pero ahí los salarios son gruesos, qué gordos están. Por ejemplo, la hermana del presidente, que es la vicepresidenta del FOMPER, gana 320,000 y pico, pero hay salarios de 280,000 y pico. O sea, ahí hay una verdadera fiesta con los recursos públicos. Y la función es la gran incógnita y pregunta. Así es, a investigar. No se puede quedar las cosas así. Este país tiene que despojar de la riqueza mala vida a la gente que la robó. Aquí hay que dar ejemplo. Este país no se puede quedar así. Inespre, FOMPER, todas esas barbaridades que existen. OISOE. Hay que investigarlas. SEA, las EDES, CDEE, pero bueno. Dios. Ojalá y que precisamente la nueva figura del Procurador General de la República
pueda realizar este tipo de investigaciones en el nuevo gobierno, que tanto se ha hablado de esa justicia independiente. Y a propósito de la justicia y de una reforma a la Constitución que propicie la independencia del Poder Judicial que está proponiendo el Partido Revolucionario Moderno desde la campaña, hay varios figuras que se han referido a este tema y las opiniones están encontradas con relación a la posibilidad de que se propicie esta independencia tan deseada por todo el pueblo en el Poder Judicial. Para el diputado nacional Elías Wessing, la idea le resulta descabellada, sin embargo otros, como Omar Fernández, diputado electo por el Distrito Nacional, afirma que lo importante es que lo que se haga sea producto del consenso de las distintas fuerzas políticas. En declaraciones recientes, el designado consultor jurídico del Poder Ejecutivo, Antoliano Peralta, informó que la reforma abarcaría dejar fuera del Consejo Nacional de la Magistratura a la figura del procurador y sustituir al segundo juez de la Suprema Corte de Justicia por el presidente del Tribunal Constitucional. Escuchemos. Yo pienso que nuestra Constitución debe de quedarse como está, y cada quien limitarse a los derechos que tiene y a los que no va a tener. Debe de haber un diálogo fluido y constante entre todas las fuerzas vivas de la República Dominicana. En ese sentido, pienso que, como toda reforma responde al clamor de todo un pueblo y de sus fuerzas vivas, serán ellos quienes en su momento dirán cuáles son los artículos que entienden que deben ser modificados en la próxima Constitución. Bueno, ayer los diputados electos fueron al Congreso a firmar, a dejar sus huellas y ese asunto de registro, porque ya a partir del 16 de agosto van a asumir en sus cargos. Y a propósito del procurador, ya también el Procurador General de la República está libre de COVID. Bueno, el tema no es un tema cualquiera, Rosa. Estamos hablando de dar al país las seguridades fundamentales de que no vamos a tener un ministerio público como el que hemos tenido en los últimos 8 años. Y asegurárselo con hechos, no con palabras. De manera que depende de la selección, aun cuando ciertamente hay algunas dificultades respecto del tratamiento constitucional del tema, de qué manera constitucionalmente se puede hacer esto, cualquiera que sean las variables en relación con las cuales la interpretación de la acción intente sustentarse en los predicamentos constitucionales, cualquiera que sea la posición. Hay que saber que el país reclama de entrada al nuevo gobierno una postura absolutamente ciudadana de respeto a la jurisdicción de la justicia, de no descrédito, de búsqueda de la verdad, de sometimiento de los ladrones y de despojo de la riqueza de la que se han apropiado en estos últimos años. Porque no podemos seguir haciendo discurso en abstracto. Es decir, en este país hay que despojar, quitar la riqueza. El caso en México de Lozoya, que tiene 10 millones de dólares por Odebrecht, sobornos de Odebrecht. Lo primero que está haciendo el gobierno es retener las riquezas del antiguo director del Pemex, Lozoya. Lo que se hizo también en Perú, lo que se ha hecho en otros países. La realidad en este país obliga a que muchos de estos escarceos de tipo constitucionales sean llevados al consenso y que la acción de un procurador general de la República que maneje el aparato persecutor del Estado sea contundente, sea creíble, le dé transparencia y confianza al pueblo dominicano de que no vamos a tener esta justicia prostituta de la que estamos saliendo en este momento. Eso no es posible. El país yo no creo que lo va a soportar una vez más. No me parece posible. Es un momento de una pausa, Andrés. Regresamos en segunditos.